Ярчалы Эльметрасының 41-ші километрында тоннель операциясы. Харекет именлігі соғанда тұрушылар юл фажиғаларын кесету мақсатынан шираттағы рейтқа шықтылар. Қысқағына уақыт ішінде 13 юл харекеті қағидесін бұзу үшіні ұшықладылар. Бір кітмелерінің 7-сі машиналарының дәулет номерлары көрінмей тұрған ертушілерге қората тұтырылды. 4 ертушінің АСАГО именият полисы болмауы ұшықланды. Бір шырақта балаларының ерту қағидесіне бармағыша қораушы административ жауаптылыққа тартылды. Бір шырақта транспорт шарасының техник тұрышы юлда ерлік болмау арқасында ол мақсус стоянкаға қойылды.